Zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw ją. Zostaw ją. Nie. Co stał ja? Co stał nie? Milczeć. Bicjagni ja sztamtat. Bicjagni ja sztamtat. Nie próbuj być mądry. Zrozumiany? Pospiesz się. Pospiesz się. Zostaw ją. Zamknąć się. Gdzie jest Annie? Ty. Co robisz? Pytam cię, gdzie jest Annie? Wprowadziłeś moją córkę w błąd. Powiedz mi, gdzie ją ukryłeś? Powiedz mi. Ania. Ania. Co to się dzieje? Ciotka, Annie nie jest ze mną. Czy ona gdzieś poszła? Zamknij się i milcz. Wiesz dobrze, gdzie jest Annie? Powiedz mi, gdzie jest Annie? Jak możesz mnie tak obwiniać? W porządku, rozumiem. Możesz wtargnąć do czyjegoś domu, bo masz pieniądze. Inspektorze panie, czy masz nakaz przeszukania mojego domu? Zostawisz nakaz, przyjdź i przeszukaj jego dom. Nie postępujesz ze mną właściwie. Pójdę do mediów. Czy grozisz mi mediami? Zachowaj tu ciszę. Powiedz mi, gdzie jest Annie? Pytam cię, powiedz mi, gdzie jest moja siostra? Nikogo tu nie ma, proszę pana. Boże. Proszę powiedz mi, na litość boską, proszę powiedz mi, gdzie mam. Ukryłeś moją córkę. Ciociu, nie wiem gdzie ona jest? Proszę uwierz mi w to, co ci mówię. Usiądź tutaj. Właściwie, przyniosłem ci te kwiaty. Jaka jest twoja praca? Jak mówiła ci moja mama, moja wiza do Dubaju została zatwierdzona. A tak przy okazji, zrobię to, co mi powiesz. Wiesz, jestem twoim największym fanem. Nadal nie mogę uwierzyć, że zgodziłeś się mnie poślubić. Nie chcę cię poślubić.
Ciociu, proszę nie płacz. Znajdziemy Annię. Jak mogę nie płakać? Gdzie jest Annie, jeśli nie jest z Wiki? W tym tkwi problem. Ale możliwe, że Wicki kłamie. Dlaczego miałby kłamać? Nie rozumiem tego. Nie daj Boże, żeby coś się stało mojej córce. Następnie? Nic jej się nie stanie. Policja ją znajdzie. Wszystko będzie dobrze, będzie dobrze. Nie wiem, Ali, czuję się bardzo niespokojny. Nie wiem, jaki jest jej stan. Ciociu, módl się do Boga. Mieć wiarę w Boga. Znajdziemy Annię i nic jej się nie stanie. Jak Bóg da. Jak Bóg da. Ale twojej żony też tu nie ma. A co jeśli to ona stoi za tym wszystkim? Dlaczego? Czy popełniłem jakiś błąd? Nie chcę nikogo poślubić. A jeśli się ożenię? Ale mam pewne warunki. Akceptuję wszystkie twoje warunki. Najpierw posłuchaj moich warunków. Zakochałem się w tobie, Mina. Kochankowie nie boją się nikogo. W porządku. Więc mój pierwszy warunek jest taki. Nie będziesz mi narzucać ograniczeń jak mężowi. Spotkam się z kimkolwiek zechcę i kiedy tylko zechcę. Pójdę gdziekolwiek zechcę. Mój drugi warunek to zrobisz, co mówię. I mój trzeci i najważniejszy warunek. Rozwiedziesz się ze mną, kiedy tylko zechcę. Jesteś ty. Co masz na myśli? Mówię to, czego słuchasz. W porządku, jeśli to zatwierdzisz. W przeciwnym razie możesz iść. Cześć. Tak, inspektorze. Ale inspektorze, znam tego człowieka. On jest bardzo przebiegłym człowiekiem i głęboko wierzę, że mój kuzyn jest z nim. Proszę, trzymaj go pod ścisłą obserwacją. Dziękuję, do widzenia. Jeśli Annie nie jest z Wicki, to gdzie ona jest? I Husna. Gdzie ona jest? Czy ona poszła do Tamanny? Nie, ona nawet nie chce widzieć jej twarzy. Gdzie więc są Annie i Husna? Czy oni są? Czy oni są razem? Nie. Husna i Annie. Gdzie mogą pójść razem? To dziwny problem. Nie jestem w stanie tego zrozumieć, Boże. Proszę, pomóż nam. Twój mąż przyszedł. Ale wiesz co? Nie obchodzisz go. Tylko on. Zależało mu tylko na Annie. I narażasz swoje życie. Dla jego siostry. Och, tyle gniewu. Ja wiem. Chyba chcesz się udusić. Moja szyja. Ale wy oboje jesteście związani.
Dobrze. Przyszedłem tylko powiedzieć, że sprawiłem, że twoja rodzina uwierzyła. Że nikogo tu nie ma. Więc będziesz musiał to zrobić. Co ci mówię? Nie, Wicki, nie. Ari, Wicki, nie. co się stało, kochanie? Czy tutaj jest gorąco? Wiem, że nie jesteś przyzwyczajony do życia bez klimatyzacji. Teraz musisz to tolerować. Co powiedziała twoja mama? Co powiedziała mi twoja mama? Powiedziała, że jestem gorszym fotografem. Pokorny. Teraz ten gorszy fotograf jej to powie. Co on może zrobić? Zostaw ją. Ania. Czy Husna to wszystko zrobił? Nie. Jak ona może to zrobić? Gdzie ona poszła? Kogo mamy zapytać? Czy powinienem porozmawiać z Tamanną? Mogła pójść do niej. Ale jak ona może do niej pójść? Co mam zrobić? Kogo powinienem zapytać? Co się stało, Ali? Dlaczego ciągle do mnie dzwonisz? Czy to ma mi znowu zrobić krzywdę? Nie chcę z tobą rozmawiać. Tamanna, przynajmniej mnie posłuchaj. Co chcesz mi powiedzieć? Że nic złego nie zrobiłeś. To był twój przymus lub jakaś inna wymówka. Wiem, że nieumyślnie wyrządziłem ci wielką krzywdę. Nie chciałem cię zdenerwować, ale... Ale co? Tamanna, Husna gdzieś poszła. Myślałem, że może do ciebie przyszła. I myślałem, że może ci na mnie zależy. Ale nie. Nie martwisz się o swoją żonę. Jestem taki głupi. Ale posłuchaj, panie Ali. Nie znam żadnej dziewczyny o imieniu Husna. I nigdy więcej do mnie nie dzwoni. दिल बनाए
Piękny. Narażasz swoje życie dla mnie. Nigdy nie mogę. Zapomnij o swojej przysłudze. Eni, tu ni baila pritsesluga. Tu BYL mój obowiązek. Ni mau OTYM, on proigi. 2DZMY drzwi, CB stadt Uziek. Bac Cicho, Uzjac tutaj. On przyjdzie. Ty, Billu, dokąd poszedłeś? Mamo, mówiłem ci. Tak. A potem co powiedziała? Billu, pytam cię, co ona powiedziała? Nic nie powiedziała. Daj mi jedzenie. Żywność? Ale zadzwoniła do ciebie do hotelu. Nie, ona ci daje jedzenie? Mamo, daj mi jedzenie, jeśli chcesz. Właściwie zostaw to, zjem na mieście. Idę. Ale mój rachunek. Co się z nim stało? Możliwe, że tego chciał. Nie widzi możliwości, żeby to zdobyć. Próbuję być filozofem. Co się stało z Billu? Współczuję wam obojgu. Jeszcze tylko jedna noc. Jutro ktoś przyjdzie i zabierze was oboje. Dlaczego jesteś taki zaskoczony? Czy mam nadal gościć was oboje? Dobrze. Weź to. Jeść jedzenie. Teraz pewnie myślisz, jak jeść to jedzenie? Więc jestem tutaj, żeby pomóc. Sprawię, że zjesz to jedzenie. समझ आए ना दिल मेरा कितना बेचारा Mamo, proszę, przestań do mnie bez przerwy dzwonić. Tak, wracam do domu. Jestem bardzo zmartwiony. Jestem bardzo niespokojny. Spójrz na pogodę. Robi się źle. Ciociu, nie martw się, zachorujesz. Ale nie możesz zrozumieć stanu mojego serca. Pospiesz się. Myślę, że będzie padać. Chodź, usiądź tam. Piękny. Ty.
Gdzie jest moja córka? Powiedz mi, gdzie sprawiłeś, że moja Annie zniknęła? Zrelaksować się. Anja. Ania. Annie, moja córka. Mama. Gdzie poszedłeś? Mama. Annie, wszystko w porządku? Patrz, Ali, nie mówiłem ci, że twoja żona sprawiła, że moja córka zniknęła. Nie. Posłuchaj mnie raz. Zamknij się, dobrze? Ale teraz nie ma powodu, żeby mieszkała w tym domu. Wyrzuć ją natychmiast z tego domu. Nie, mamo. Źle rozumiesz. No, Annie. Husna uratowała mi życie. Nigdy nie odwzajemnię się jej przez całe życie. Co mówisz? Mamo, mam rację. Dawicki. Mamo, on mnie oszukał. A Husna jest tym, który uratował mi życie. Przepraszam, mamo. Bardzo mi przykro. Mama. Przepraszam, mamo. Mogłeś mi powiedzieć, zanim to wszystko zrobiłeś. Ty. Co myślisz o sobie? Podjąłeś tak duże ryzyko. Duże ryzyko. Gdyby coś się stało wam obojgu, poradziłby sobie. Odpowiedziałeś wszystkim, jak odpowiedzieć każdemu, powiedz mi. Ja jestem. Pytam cię. Co się stało? Nick. Ali Nick si nie stalo. Chodź, zabiorę cię do lekarza. Nie, wszystko wie pocak. Nie, nie czujesz się dobrze. Ali, nie martwię sie, mam sie dobre. Ali korobis? Słuchaj Ali, Ali, zrobi tu sam. Ali Nick mi si nie stalo. Bardzo mi przykro. Byłem dla ciebie niegrzeczny. Masz. Zrobiłeś tak wiele dla mnie i mojej rodziny. Nigdy nie będę w stanie odwdzięczyć się tobie za przysługę. Nie ma tego. Nie zrobiłem nikomu przysługi, to mój obowiązek. Mamo, bardzo mi przykro. Popełniłem tak wielki błąd. Mamo, bardzo mi przykro. Nie słuchałem cię. Dlatego to wszystko mi się przydarzyło. To wystarczy, moja droga. Dlaczego tak płaczesz? Możesz się rozchorować. Patrzeć. Dziękuję Bogu, że jesteś. Jesteś ze mną. Jesteś całkowicie bezpieczny. To wystarczy, moja droga. To wszystko. Mama. Żewicki mnie oszukała. Wiesz, że mnie pobił. Nie martw się, Annie. Nie oszczędzę go. Gdyby Husna tam nie przybył, wtedy nie będę mógł do ciebie wrócić. Mamo, ona jest bardzo miła. Ona jest bardzo dobra. Okej, po prostu się teraz zrelaksuj. Uspokoić się.
Kochany, spróbuj zasnąć. Wiem, że zrobiłeś tak wiele dla Annie. Ja też to wiem. Dlaczego to zrobiłeś? Na co patrzysz? Patrzeć, nie masz z nami żadnego związku ani powiązań. Następnie? Po co to wszystko zrobiłeś? Jeśli zrobiłeś to wszystko, myślisz, że pozwolę ci zatrzymać się u siebie? Że zaakceptuję cię jako żonę Aliego? W takim razie to twoje nieporozumienie. To się nie wydarzy. Możesz zaimponować Ali lub Annie, robiąc to wszystko. Nie ja. Nic zrobiłem tego, cebi komuś zaimponować. Zrobiłem tu, bo tu mój obowiązek. Obowiązek? Jaki obowiązek? Bardzo dobrze znam dziewczyny takie jak ty. I tak. Pamiętaj o jednej rzeczy, zanim cokolwiek wyśnisz. Nie pozwolę, aby twoje marzenia się spełniły. Jeszcze jedna rzecz. Nie przebywać. Od Aliego. I moja Ania. Jeśli chcesz zostać w tym domu. Następnie. Dobrze, proszę pana, ale rozmawialiśmy o tej sprawie. Tak, wysłałem ci dokumenty. Dobrze, więc. Ok, porozmawiamy na spotkaniu. Do widzenia. Mama, w ogóle o siebie nie dbasz, Nic mi się nie stało, wszystko w porządku. ale masz grypę. To nic takiego. Powiedz mi, spotkałeś się z Billu? Tak. I postanowiłem się pobrać. W rzeczywistości, powiedziałem mu też datę. Minaj, co robisz? Ten chłopak na ciebie nie zasługuje. Spójrz, moja córko. Jesteś taka piękna i młoda. Możesz zdobyć każdego miłego adoratora. Dlaczego nie rozumiesz? Mama, nieważne jak piękne są twarze, potrzebują dobrego losu. Dlaczego karzesz siebie za jego niewierność? Cokolwiek jest w moim przeznaczeniu, dostanę to. Nie martw się. Jak mogę się nie martwić? Jestem twoją matką. Okej, w porządku, w porządku. Nazywasz ciocię wstydem. I zachowaj datę następnego miesiąca. Ale córka, jak to możliwe, że tak szybko wyjdziesz za mąż? Mama, to nie małżeństwo, ale kompromis. I nie powinniśmy prosić o czas na kompromis. Ten rachunek. Jak on pojawił się w jej życiu? Nędzny. Hej. Skąd wiedziałeś, że chciałem napić się herbaty? Dziękuję.
Wyjdźmy na zewnątrz. Po co? Dlaczego? Na obiad. Nie ma potrzeby jeść na misi, zrobiłem obiad w domu. Wiem, że tamtego dnia byłem bardzo niegrzeczny. Proszę. Zgódź się dla mojego dobra. Czekam na ciebie na zewnątrz. Przyjdź szybko. Dziękuję za przybycie. Co wstydzasz mnie? Nie ma chusny. Jestem zawstydzony. Moje zachowanie wobec ciebie to nie było dobre. Bardzo mi przykro, chusna, bardzo mi przykro. CZY Moge Potsnak Paut Tizmiani? CZY Probuje sie od wcikcyk? Dlaczego tak bardzo we mnie wątpisz? Jestem wdzięczny. Jestem ci bardzo wdzięczny, bardzo. Ale teraz nie idę z tobą ze względu na twoją łaskę. Piękny. Tak. Kiedy musimy żyć ze sobą, nazwijmy zatem ten związek. Zaprzyjaźnijmy się ze sobą. Nie musimy BYC prycujacjolmi. Dlaczego? Tu po prostu. Ponieważ. Mocesi zapacujacnik tylko cetronymi zobi. ATY. Jeste sanowana osoba. Rozwinie sie wie mnie kompleksnic cosi. Czy mogę cię zapytać, kim są ci szanowani ludzie? TY. Jesteś taki bogaty. TY. Masz taki duży dom. Nikt nie staje się szanowany, mając duży dom. Jesteś szanowany, gdy jesteś hojny i jesteś hojny. Ja też jestem. Wiesz, że czasami tego chcę. Mam kogoś, z kim mogę dzielić się swoimi smutkami. Ktoś, którzy słuchają wszystkiego, co mówię. Czasami. Tak bardzo tego chcę. Posłucham ci. Zawsze. इश्क कहेले चल Wszystko to. Chcę powiedzieć. Zmieniłeś ubranie. Dlaczego? Czy jest jakiś problem? Nie ma problemu, ale chciałem zobaczyć. Ty jako panna młoda kiedyś. Billu, wiesz bardzo dobrze, że nie wyszłam za mąż, aby spełnić twoje pragnienia. To dlaczego to zrobiłeś? Zrobiłem to, aby odzyskać honor i reputację.